بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хӀежалъул рукнабазул щуабилеб рукнуялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀана гьеб хӀежалъул лъабабилеб рукну бугин абун, фаризаяб тӀавафаби, гьелъул гӀуж заманги щолин абун нехеца цӀана, къурбан сордоялъул сордо барщалъаралдасан байбихьун. Гьединго нехеца цӀана хӀежалъул рукнабазул ункъабилеб рукну бугин абун, Сафа-Марва абулеб кӀиябго мегӀералда гьоркьоб анкьго нухалъ якъинго сагӀю хьвади гьаби бугин абун. Гьединго нехеца цӀана щив чи вугонигин абун, жинца сагӀю гьабун, доб Маккалде вачӀараб мехалъ гьабулеб тӀавафалдаса хадуб гьесие сунатаб гьечӀин абун, жинца гьеб сагӀю гьаби цӀи гьабизе, фаризаяб тӀаваф гьабун хадусан, гьабизе карагьатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀана тӀадаб бугин абун, сагӀю гьабулаго жинца байбихьизе тӀоцебесеб нухалъ Сафа абулеб мегӀералдасан Марва абулеб мегӀералдалъун тӀобазабизеги тӀадаб бугин абун, Марва абулеб мегӀералдалъун гъос сагӀю гьабизе байбихьанани, гьесул гьеб Сафа абулеб мегӀералде щвезегӀан жив вихьин рикӀкӀунарин абун. Гьеб Сафа абулеб мегӀералдасан Марва абулеб мегӀералде жив ин, гьеб кколин абун цо нух, гъолдасан, ай Марва абулеб мегӀералдасан Сафа абулеб мегӀералде тӀадвуссин, гьеб уже кӀиабил нух кколин абун. Гьединго нехеца цӀана бихьинчиясе сунатаб бугин абун, Сафа-Марва абулеб кӀиябго мегӀералде тӀаде вахине чи вахун чӀолеб гӀансеб къадаралъ. Гьединго жив вихьинеги сунатаб бугин абун гӀодове чан, сагӀю гьабулаго, сагӀюялъул авалалдаги ахиралдаги, бихьинчиясе хвех бихьанхъизе сунатаб бугин абун сагӀюялъул бакьулъ. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وخامسها إزالة شعر من الرأس بحلق أو تقصير لتوقف التحلل عليه». ХӀежалъул анкьабго рукнуялъул щуабилеб рукну бугила, хӀеж гьабулев чияс жинца бетӀералдаса рас тӀаса инаби, кӀван букӀа гъоб яги къунцӀун букӀа. Гьелда хӀеж бичи чӀун букӀиналъе гӀоло, хӀеж бичиго чӀараб бугила бетӀер кӀваялда яги бетӀер къунцӀиялда, эхи гӀоло щуабилеб рукну бугила бетӀералдаса тӀаса рас инаби, кӀваялдалъун букӀа гъоб яги къунцӀиялдалъун букӀа. وأقل ما يجزئ ثلاث شعرات. Гьанже гьеб бетӀералдаса тӀаса рас инабиялъул бищун дагьаб гӀолеб къадар бугила лъабго рас тӀаса инаби къунцӀун. Гьединан лъабго рас тӀаса инабунани, гьелъ гӀей гьабулела, гӀолела. فتعميمه صلى الله عليه وسلم لبيان الأفضل خلافا لمن أخذ منه وجوب التعميم. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀеж гьабулаго жинца гӀаммабун бетӀер кӀвайи, гьеб бугила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кӀвараб хирияб букӀин жинца баян гьабиялъе гӀоло. Хирияб бугила бетӀер кӀвазе, амма тӀадаб гьечӀила, гьединан хирияб букӀин баян гьабиялъе гӀоло аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бетӀер кӀванила. Амма гьев чиясул, гьев гӀалимчиясул гӀаксалдейила, жинца аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бетӀер гӀаммабун кӀваялдасан босарав бетӀер гӀаммабун кӀвазе тӀадаб букӀин. Гьеб имам Маликицаги, гьединго имам АхӀмадицаги абулела, бетӀер кӀвазе тӀадаб бугин абун хӀежалдаса вичизе хӀажичиясда тӀадаб бугила. وتقصير المرأة أولى من حلقها. Гьанже чӀужугӀаданалъ хӀеж гьабулеб мехалъ хӀежалдаса йичизе, жинца бетӀер къунцӀизе рекъараб бугела жинца бетӀер кӀваялдаса, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда Абу Давудица жиб бицараб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, руччабазда тӀадаб гьечӀин абун, жодоца бетӀер кӀвазе, гьезда тӀадаб бугела жодоца бетӀер къунцӀизе лъабго рас тӀаса инабиялдалъун мисалалъе босун. ثم يدخل مكة بعد رمي جمرة العقبة والحلق ويطوف للركن فيسعى إن لم يكن سعى بعد طواف القدوم كما هو الأفضل. Цинги дов Маккаялде лъугьинила суннатаб букӀиналъул рахъалъан, жинца доб Жамратул ГӀакъабат абун Минаялда хӀеж гьабулев чияс чӀимихъ речӀчӀизе кколеб бакӀал буго гьениб, чӀимихъги речӀчӀун хадусан, гьелдаса хадуб жинца бетӀер къунцӀун яги кӀван хадусан, жив Маккаялде лъугьинила, цинги жинца рукнулъун кколеб тӀаваф гьабилила, ай фаризаяб тӀаваф гьабилила, цинги жинца Сафа-Марва абулеб кӀиябго мегӀералда гьоркьоб сагӀюги гьабилила, жинца гъоб тӀавафул къудум, ай Маккаялде вачӀараб мехалъ гьабулеб тӀавафалдаса хадуб сагӀю гьабун батичӀонани, гьеб Маккаялде вачӀун хадусан гьабулеб тӀавафалда хадуб сагӀю гьаби хирияб бугеб гӀадинан, гьединан жинца сагӀю гьабун батичӀонанани, Маккаялдеги лъугьун, фаризаяб тӀавафги гьабун, гьелдаса хадуб сагӀю гьабилила дос, ай Сафа-Марваялда гьоркьоб хьвадилила. والحلق والطواف والسعي لا آخر لوقتها. Гьанже гъоб чӀимихъ речӀчӀун хадусан бетӀер кӀвайги, фаризаяб тӀаваф гьабиги, Сафа-Марваялда гьоркьоб, Маккаялде вачӀун хадусан гьабулеб тӀавафалда хадуб жинца сагӀю гьабун гьечӀонани, гьеб сагӀю гьабиги, гьеле гьел лъабабго жо гьабиялъе тӀадаб бихьизабураб гӀужалъул ахир гьечӀила, бокьараб заманалъ гьабизе бегьулел. БетӀер къунцӀи-кӀвайги, фаризаяб тӀавафги, сагӀю гьабиги тӀадаб гӀужазул ахир гьечӀила, бокьараб заманалъ гьабизе бегьулел. ويكره تأخيرها عن يوم النحر، وأشد منه تأخيرها عن أيام التشريق، ثم عن خروجه من مكة. Нехеца абуна тӀадаб гӀужалъул ахир гьечӀин абун, ва бетӀер кӀвай-къунцӀиялъеги, фаризаяб тӀавафалъеги, гьединго Сафа-Марва абулеб кӀиябго мегӀералда гьоркьоб сагӀю гьабиялъе гӀужалъул тӀадаб ахир гьечӀин абун. Гьанже карагьатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьагъал бетӀер кӀвайги, гьединго тӀаваф гьабиги, сагӀю гьабиги нахъе бахъизе карагьатаб бугила, къурбан къоялдаса нахъе бахъизе карагьатаб бугила. Гьеб къурбан къоялдаса нахъе бахъиялдасаги кутакалдасан карагьатаб бугила, гьагъа бетӀер къунцӀи яги кӀвай, яги тӀаваф гьаби, яги сагӀю гьаби нахъе бахъизе аяму ташрикъазул къояздаса, ай 11-абилелдасаги, 12-абилелдасаги, 13-абилелдасаги ЗулхӀиджа моцӀалъул, гьездаса гьагъа бетӀер кӀвайги, тӀаваф гьабиги, сагӀю гьабиги нахъе бахъизе цӀакъго карагьатаб бугила. Цинги гьелдасаги кутакалдасан карагьатаб бугила ва бетӀер къунцӀи-кӀвай, тӀаваф гьаби, сагӀю гьаби нахъе бахъизе, жив Маккалдаса къватӀив вахъинегӀан гьединан нахъе бахъизе карагьатаб бугила, цӀакъго карагьатаб. وسادسها ترتيب بين معظم أركانه بأن يقدم الإحرام على الجميع والوقوف على طواف الركن والحلق. ХӀежалъул анлъабилеб рукну бугела, гӀемерисел хӀежалъул рукнабазда гьоркьоб жинца тартиб гьаби, очередалдаби, киналго гьагъаб анлъабго рукнуялда гьоркьоб тартиб гьабизе тӀадаб гьечӀила, гӀемерисел рукнабазда гьоркьоб тартиб гьабизе тӀадаб бугила. Кин гьеб тартиб гьабилебин абунани, хӀеж гьабулев чияс жинца тӀоцебе цебе абун, хӀеж бухьин киналдагосаго, ай киналниги рукнабаздаса, цинги жинца цебе абун, ГӀарафа магӀарда чӀей фаризаяб тӀавафалдасаги цебе, гьединго бетӀер къунцӀи кӀваялдаса цебеги. وطاف على السعي إن لم يسعى بعد طواف القدوم ودليله الاتباع. Гьединго жинца фаризаяб тӀаваф цебе абила сагӀю гьабиялдаса, ай Сафа-Марва абулеб, гьаб кӀиябго мегӀералда гьоркьоб сагӀю гьабиялдаса жинца тӀаваф цебе абилила, гьединан тартиб абилила. Кида гъос фаризаяб тӀаваф цебе абилебин абунани, Сафа-Марваялда гьоркьоб сагӀю гьабиялдаса, жинца сагӀю хьвади гьабун батичӀонанани Сафа-Марваялда гьоркьоб, жив Маккалде вачӀун хадусан гьабулеб тӀавафалдаса хадуб. Гьеб мехалъ нехеда лъала фаризаяб тӀаваф хадусан гьабулеблъи. Гьанже гьединан нехеца бицараб куцалда тартиб гьабизе тӀадаб букӀиналъе далил, хӀужа, доказательство щибин абунани, гьеб бугила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахъвилълъин. Аварагасги гьединан гӀемерисел хӀежалъул рукнабазда гьоркьоб тартиб, очередь гьабунила. Гьединан аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахъвилълъиналъе гӀоло хӀежалъул анлъабилеб рукну бугила хӀежалъул гӀемерисел рукнабазда гьоркьоб жинца тартиб гьаби. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, хӀежалде араб мехалъ гьел тартибал нехеца тӀуразе. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.